Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, ji. Ehón sámne aijja dase ei 2026, yani 2100, ei tokriban dase aijja ho tarik óile, ei 14 tarik January. Te nella báingor maze, dui mac or maze Ramzan mac goler gai. Ji, ji. Sámne zetó Ramzan aiyér, onottu ekkán sual goittó sommodde, Ramzanor maze ziba añára tarabir nomaz fori. Tarabir nomaz ibar mutallek dase ehón fura duniyar maze ektelaf soler. Ji. Ektelaf soler de hondilla hoile, iye dase 20 rakat dalailor sáñte boyan gorer, ar iye dase ancto rakat dalailor sáñte boyan gorer. Tóile e dinúa 20 rakat mane de hítarar loi de ancto rakat tarabi foredde tarar loi ore ei ze dalail ókkol ehón dase taaruf hoi de, ibar mutallek hoddúr foijjonto one dase clear gori ekkán gori añárare cór maze buzai di faille behétor óibo buziya. Ei yián ekkán gori añí onottu sual goittó sai. Ji, alhamdulillah. Tarabir sombonde masala óilde, oi 20 rakat ar de dase ancto rakat. Ji. 20 rakat iba Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur yián tin tin loiyore, yiánor uore dase ejma ói giyé. Ejma. Iba yián tin tin loiyore dhok cók continuously. Ji. Taamule sahaba hoiyóre uggwá dase sis ase. Ji. Taamule sahaba 20 rakator uore. Amol yián tin loti. Há. To yián tin, sahabaye keram, tabiin, tabe tabiin. Yián tin loti loiyore dhok cók aij foijjonto soli aiyér de. Soli aiyér. Einle Haramain Shorifain duniyar maze. Duniyar maze 20 rakat. Asol dolil dase hín. Hín, há. To 20 rakat oi zomanar loti loiyore aij foijjonto. Ji. Te iba wahed dolil. Há. Aijja iyóre zodi ancto rakat hoile, ancto rakator masala yián dase sóhi no, 20 rakator masala dase yián dase sóhi. Sóhi. Kiyólla sóhi de yiánor dase wahed dolil ki? Haramain Shorifain hú zomana, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zomanattu loti loiyore aij foijjonto, until today, ji, aij foijjonto 20 rakat loiyore dase dhok cók continuously dase añára foriyore aiyér de. Ji. To iba dase taamule sahaba hín loti loiyore iba dhok cók musolsol zehón dase 20 rakator uore aiyér, iba wahed dolil. Ji. To etolla ancto rakator iba dase gaire sóhi, gaire sóhi, yián dase sóhi. Ji, ji. To etolla añára to 20 rakat fori za foribo. Ji, ji. To yiánore fotuwar kitab ólor maze dase, muktalif fotuwar kitab zedún niki ase, beggúnor maze dase, dalail loiyore, mustaqil dase, dalail loiyore, tar unwan loiyore dase, bohos beca beci ainne dase. Ji, ji. Mashallah, alhamdulillah, Allah taala yiánore jazaye khair dók. Añára te sámne Ramzan aiyér, te sámne añárar báiyain de buzi fare fán gori one ze masala gán hoi de hái. Allah taala ira se beggúnore mozin amol goribar toufik dók. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.